Amerikamiut 1941-mi nunittalermatali taamanerniit Kangerlussuaq nunatta avammut silaannakkut attaveqaataatut pinngitsoorneqarsinnaajunnaarpoq. Oktoberip aallaqqaataani mittarfik Amerikamiut qimappaat. Gentlemen, will you please stand for the raising of the Greenland national flag? Raise at arms! Tamannali pitinnagu kalaallit erfalasuata siornatigut Amerikamiut erfalasuata inigisimasaanit amuneqarnerani Amerikamiut peqataaqqaarallarput. Ullorlu taanna aallarnerfigalugu kalaallit erfalasuat Danmarkip erfalasua sinneralugu tassani ullut tamaasa amuneqartalissaaq. Kangerlussuaq ullumikkut allamut atorfissaqartutut isikkoqanngikkallarpoq. Tassa mittarfittut atornerusussaagami. Inuit tassani sullittut 250 missaannik amerlassuseqarput. Aasakkut amerlanerpaaffimminni 300 tungaannut amerlassuseqartarsimallutik. Sulisut affaasa misserpiaat kalaaliupput. Aammalu sinerissamiit ilinniartut 15-nik amerlassuseqartussaallutik. Allaffimmiutut pisiniarfimmi sulisutut assassornermik assigiinngitsunik suliallit aamma ilinniartuusarput. Taamatullu iffiortunngorniat, saqisunngorniat, allaffimmiunngorniat assigisaallu ilinniartinneqartarput. Taavami Kangerlussuaq ullumikkut sumut iluaqutiginiarneqarsinnaava? Ullumikkorpiaq ajornaquteqanngitsumik inuit 300 unnuisinnaapput. Sulilu aamma akikitsumik angalasut inuit qulingiluakkaarlutik ininik arlalinnik innarfissaqartinneqarsinnaallutik. Kangerlussuaq mittarfiup saniatigut soqarpa? Oqaatigeraarpara hotelleqartoq. Cafeteriaqarpoq neriniartarfeqarlunilu. Ataatsimeersuartarfeqarpoq atuakkanillu atorniartarfeqarluni. Aamma neriniartarferujussuaqarpoq ataatsikkut inuit 200 pallillugit neriffigisinnaasaannik. Naluttarfeqarpoq kikkulluunniit soqutiginnittut sunngiffimminni atorsinnaasaannik. Aamma timersortarfeqarpoq timigissartarfeqarluni eqaarsaartarfeqarlunilu. Bowlingertarfeqarpoq, tassanilu unammisut takusinnaavasi, tassa nakkutigeqqissaarneqarput kingusinnerusukkut soorlu Pituffimmiut unammilissagaluarunikkit ingerlaqqinnissaminnut atugassaat. Pisiniarfeqarpoq iffiorfeqarlunilu aamma. Errorsarfeqarpoq akikitsumik errorsiffigineqarsinnaasumik. Tassanilu errorsarfimmi aamma hotellip sulisuisalu errortassaat tamarmik suliarineqartarput. Mest vasker de tøj for. hotellerne og uniformer og private tøj. Og primært, altså vaskeriet var primært vel uniformer og hotellets driftslagen og sengetøj. Folkets arbejdstøj. Og dengang, da det var meget amerikansk, der var det næsten kun amerikanere og de ansatte, der måtte bruge det. Nu kører man lidt stille og roligt med det. Mona Henriksen oqaluttuarpoq arnat tallimaallutik errorsarfimmi sulisuullutik, kisiannili suliassaqartagaramik ilaanni avataanit ikiortissarsiortariaqartarlutik. Oqaluttuarpoq hotellimi atortut assigiinngitsorpassuit errortarlugit. Tamatumalu saniatigut aamma sulliserpassuit Amerikamiullu uniformii suliarisarlugit. Tassuuna immiussaq aggustusimi immiussaavoq suli Amerikamioqarallarmat. Ineqarfigineqarsinnaasut ilaat siornatigut Amerikamiut atorfikkaavinerusut ineqarfigisarsimasaat maanna tassa hotellimut atallutik atorneqarsinnaalerput. Atortorissaartuupput alianaatsorujussuullutillu. Sammisassanillu quleriit tamarmik immikkut peqartiterput. Oktoberip aallaqqaataani matuneqartut ilagaat nerisarferujussuaq Polar Bear Inn inuit amerlaqisut neriffigisinnaasaat. Kusanarluinnartumik suliaasoq 1986-imi sananeqarsimasoq. Tassa taanna nerisarfissuaq immaqa ataatsimeersuartoqartillugu atorneqartarsinnaasoq. Nunarsuaq alianaalluinnartoq aasami naammattoorneqarsinnaavoq. Mittarfittaa Sisimiut killeqarfiata iluaniippoq. Kuulli ikaaraanni Maniitsup Kommunianut pisariaqarpoq. Tappavani timaaniippoq. Iporsuuttartut klubbiat nuannersumik alianaatsumillu neriniartarfittalik. Taanna ingerlatiinnarneqarsinnaanerluni. Jeg er sikker på, at roklubben, den vil overleve, og den vil også altid være der. Det er en væsentlig del. Man kan alene sige, at det er jo sådan set kongehuset, der har været sponsor for den i sin tid, eller prins Knud var sådan set den, der var sponsor for den i sin tid. Kurt Berthelsen isumaqarpoq roklubbimik taaneqartartoq siunissami ingerlaannarumaartoq. Klubbi taanna kunngikkormiut ilaannit aningaasaleeqataaffigineqarsimavoq. Tassa prins Knud aallarniaqataasimammat ilimanaateqanngilaq unitsinneqarnissaa. Roklubbip neriniartarfittaani sulisut sisamaapput. Tassanilu tasersuaq alianaarsaarfigiutigalugu eqqissivilluni neriumagaanni. Ulluinnarni ingerlatsisua Michael Fisker nulianilu suliutigipput. Michael Fisker oqaluttuarpoq siorna 1991-imi 25-nngortorsiorlutik nalliuttorsiorsimallutik. Neriulluinnarnerarpoq siunissami klubbi ingerlaannarsinnaasasoq. Det er den 26. sæson, vi kører på nu. Vi havde 25 års jubilæum sidste år. Og hvilken fremtid har den så nu? Ja, det er et godt spørgsmål. Vi håber jo alle sammen på, at vi kan fortsætte herinde i fremtiden. Men roklubben har på en eller anden måde eksisteret under det amerikanske system, der har været her i Søndre Strømfjord. Og de forhandlinger, der ligger i øjeblikket med lufthavnsvæsenet, er meget positive. Så vi ser frem til, at vi vil få en mulighed for at eksistere også i fremtiden. Men hvem er vi? Altså, det er nok et spørgsmål om, at såvel roklubbens bestyrelse som lufthavnsvæsenet herinde i fællesskab må finde en løsning på at få det her sted til at fungere på en sund og fornuftig måde, så alle kan få glæde af det. Såvel turismen, såvel lokalbefolkningen som Grønlands Hjemmestyre kan få noget ud af det. Michael Fisker aamma oqaluttuarpoq Amerikami oqarfiugallarmalli klubbi ingerlajuarsimasoq. Maanna Kangerlussuarmi qullersaalersussap oqaloqatigineratigut siunissami ingerlatsiinnarsinnaanissartik neriuutigineqarpaa. Oqarporlu neriulluni timmisartoqarfimmi sulisut namminersornerullutik oqartussat takornariallu atorluartalerumaaraat. Kangerlussuup mittarfianiit kujammut kangimut ingerlagaanni nuna orpigartooq alianaalluinnarpoq. Tuttumik ataasiinnavimmik takuvugut, umimmaalli takussaanerupput arlalikkaarlutik tamaani mangiarusaartut. Aamma ukaleq nujuulluinnartoq takuarput. Aamma oqaatigineqarpoq Kangerlussuarmi ukaleqarluartartoq ukiumilu aqissaqarluartarluni apisorsuunerlu ajorami immaqa aallaaniarfissatsiarsuaq. Kangerlussuaq koorujussuaqarpoq qularnanngitsumik takornariat aamma qissattorfigisinnaasaannik. Qangami eqaloqarluartarsimanera ilisimaarineqarpoq. Pavungarsuaq pisuttuartoqarsinnaavoq, nuna orpigaqaraluarluni assorsuaq pisuffikkuminartuuvoq. Ilaatigut aqqusernit aqqusaaqqaarsinnarlugit pavungarsuaq sermersuup tungaanut aamma aliannaarsaariartoqarsinnaavoq. Kangerlussuaq Amerikamiunut qimannaqartussanngormalli arlalissuarnik siunnersuutinik saqqummersoqartarpoq. Allaat qimaasunut inissiarineqarsinnaanera Danmarkimit siunnersuutigineqarluni. Ilami illoqarfik atortorissaarutinit taama amerlatigisunik peqareersoq Namminersornerullutik Oqartussat soorluuna atorluarneruniarsinnaagaluaraat. Sumulli? Takornariartitsinikkut Kangerlussuaq periarfissagissaartorsuummat taamatut atorneqarnissaa pilersaarusiorlugu ingerlapparput aammalu ingerlatsilereersimalluta assigiinngitsualunnik takornariartitsinermut tunngasunik, soorlu uumasoqarfiunera, tuttoqarfiunera, unnuaqarfiunera atorluarniarlugu takornariartitsinermik ingerlatsisoqarpoq. Aammalu naatsorsuutigaarput siunissami sinerissap sinneranut takornariartitsinermut aallaaviusinnaasoq inunnut nunani allaninngaanneersunut tikeqqaarfissatut uninngaffigilaarsinnarlugulu taava sinerissap sinneranut takornariartitsivittut aallaavissatut. Taamatut nutaamik ingerlatsilernerup aallaqqaataani pingaartipparput takornariartitsinerup aningaasarsiutissatut ingerlanneqarnissaani pingaartumik nunani allaninngaanneersut aningaasartoriartortarnissaat nunatsinnut. Aammalu tassa tikeqqaarfittut pingaartumik Kangerlussuaq aasakkullu Narsarsuaq aamma taamatut atorneqassapput. Qimussit atorlugit takornariartitsineq eqqaaneqaraluarpoq. Kisianni taamanikkut oqarputit Kangerlussuaq suliluunniit inatsiseqanngimmat tamakku suli tikinneqarsimanngitsut, taanna qanoq paasisariaqarpa inatsiseqanngimmat? Tassa imatut paasisariaqarpoq. Taamatut uumasuuteqarsinnaanermut tunngasumik nutaamik aalajangersagaqanngitsoq Amerikkarmiut qimatsinerisa kingorna. Tassa Amerikkarmiut Kangerlussuarmiinnerisa nalaani uumasuuteqartoqaqqusaanngilaq Kangerlussuarmi. Qimmeqartoqaqqusaanngilaq kalaallit qimmiinik. Politiit qimmiit eqqaassanngikkaanni. Kisianni qimusserluni takornariartitsineq ingerlanneqarpoq ullumikkut, tassa Sisimiuninngaanniit qimussiussisoqartarpoq Kangerlussuarmut. Aammalu takorloorneqarsinnaavoq annertunerusumik takornariartitsinikkut ingerlatsilernermi annertunerusumik aamma immaqa qimussiussisoqartarsinnaasoq. Kisianni una tassunga tunngasumik oqallinnerup aallartiffia tassaavoq Kangerlussuarmi najugallit ilaasa qimmeqalersimanerat, tassanilu aarleqqutigineqaleraluarluni imaluunniit Sisimiormiut unammillerneqartutut misigisimaleraluarput naak Kangerlussuarminngaanniit qimusserluni takornariartitsisarnermi ingerlatsilernissamik pilersaaruteqartoqanngitsoq, taakkualu qimmeqarnertik sukisaarsaarutitut sulinngiffimminni atugassatut eqqarsaatigagaat. Ukiut arlallit ilisimaqaarsimavarsi tigussallugu. Ulloq manna inatsisiliunneqarnissaa, sinerissami inatsit atuutiinnarneqarsinnaannginnami? Malittarisassarpassuaqarpoq Kangerlussuarmut tunngasunik, aamma inatsiserpassuaqarpoq Kangerlussuup qanoq ingerlanneqarnissaanut tunngasunik. Ukua mikisualuttut isumaqarpunga taaneqarsinnaasut, soorlu qimmeqarnermut tunngasoq taanna aatsaannguaq eqqaariaratsigu imaappoq Kangerlussuaq massakkut nunap qimmeqarfioqqusaasup ilaaniippoq. Tassalu Sisimiuninngaanniit kujammut killilerneqarnera naapertorlugu inerteqqutaanngilaq qimmeqartoqarsinnaanera. Una pineqarpoq, apeqqutigineqarpoq immikkut Kangerlussuarmi malittarisassaqartissanersoq qimmeqarneq eqqarsaatigalugu. Taavalu aamma ukiuni arlalinni noqqorussutaalaarsimavoq Kangerlussuarmi najugallit inuit bygderådeqanngitsut, kommunalbestyrelseqanngitsullu qanoq inissisimalissanersut. Kangerlussuarmiut namminneq toqqaannartumik kommunit arlaata ataani inissisimalernissartik soqutiginagu uani nalunaartarsimapput manna tikillugu. Taamaalilluta arlaatigut aaqqiisariaqarpugut nunatta sinnerata ilaatut ingerlanissaanni suut malittarisassaassanersut. Kisianni taassuma saniatigut Kangerlussuarmut tunngasutigut malittarisassat amerlasoorujussuupput soorunalimi sakkutooqarfiusimanera ilaatigut pissutaalluni. Kangerlussuaq timmisartunut mittarfiuvoq, nunatta silarsuarmut allamut attavigalugulusooq. Kisianni umiarsualiveqanngilaq. Tassa kangerluup kitaani 15 kilometeritut silasitsigisumi umiarsuit killittariaqartarput, qangatullu palermarsuit atorlugit usingiaasoqartariaqartarluni. Tassami kangerluup sinnera silammut ikkattuinnarsuugami umiarsuarnit pulaffigineqarsinnaanani. Tassa Kangerlussuaq mittarfittuinnaq nunaqarfittuinnarlu isigineqartuassava.